nguzuko esike nake kulacala esithi iqhawe lam ethatha ke sibeka phaa ke nake ke imizuzu mingaphi na sibi kanti usondezile ke imizuzu masibeke ngosithi sondezile ke imizuzu isixhenxe emveni kwayo insimbi yayo insimbi yeshumi sesukumxholo light nalapho ke ngoku sesimbambile usisimkhitha kasoci nalapho ke sisaqhuba kwakunye nephulo hashtag Justice for ucwecwe lizwe lonke loMzantsi Afrika lifuna ubulungisa ngentwazana neminyaka esixhenxe ethe kwarhaneleka ubana ngaba iphathwe ndlongondlongo ingakumbi kwindima zesondo esikolweni. Ababandakanyekayo abathatha ababini kubo bavumile ubana kuthatha incindi zofuzo i-DNA njengoko kusitshiwo. Uprinsipal onguyoTshotshentla engokugqibela uthetha kwakunye nomntwana ngokuvakala kwezinto zokwelaa cala abe kanti ke yena ke akakavumi akakalandelani ingalo yomthetho. Sele sizobona nolunyanganyengwana ke le statement elikhutshwe yi-AfriForum kwakunye namagqwetha e-AfriForum kwaloo nto. Kodwa ke zezinye izinto esazincokola ke ngoku sifuna ukuva ubana ngaba njengoko sibona amaphulo amanintsi adlangayo naqhubayo ingakumbi kwimimandla ngemimandla sime njani thina kweli cala lasekomani. Nguzimkhitha Soci esawuncokola naye kweli cala siva ubana ngaba bona baphethe ntoni kananjalo barhalela kwenzeke ntoni bebongoza ntoni kumphulaphuli. Sisimkhitha masikwamkele molo kunjani? Molo sikuthanda ngabaphulaphuli bakevukani ndiyawuvukani iphilile enkosi enjani bhuti? Hayi siswam masiphile manuxolo masixolise nje wena ukungala magingxigingxi uba singakwazi ukufumana kulaa yure yokuqala. No, zinto zalapha it's okay. Simkhitha nantsi into mani siyawabona amaphulo wonke umntu uthi justice for ucwecwe wonke umntu uthi masiphakame umntwana afumane ubulungisa kwaye futhi ndiyaqonda le nto ayonto yokuba sisenzela usoci kuphela senzela uba izidalotho zoMzantsi Afrika kwakunye nezikolo zoMzantsi Afrika kwakunye namakhaya oMzantsi Afrika abe kanti akhuselekile ingakumbi ebantwaneni imviko abantwana bethu umliselelo kwakunye esiyazi babe kumele uba ukhuselekile. Nisiphathele ntoni kananjalo niyikomani ndiyabona uba niyahlela ingathi ninematshi enihlelayo nalapho nani nizawufana nezinye izithili nicela ubana ngaba kube kanti kunikwa inkxaso kwikhaya lakhe ucwecwe koluqala. Mandikunikwe icacise enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu Thando. iComani i-activist against i-gender-based violence zaseComani, we do have imatch ngomso ezobisuka from uPick n Pay to i-Department of Education nathi sijoyina iphulo oluthatha indawo all over South Africa sisilwela i-justice for ucwecwe. iComani ke yaziwa into yoba indawo enganelani ke nokuhlukunyezwa kwabantwana omnyaka sasisayivana ke iComani nalapha kule ijemu sifinish into yoba we should be part of that as we have, it's a very sensitive matter and it's not only representing ucwecwe. There are so many young girls and women who are being raped ingathatha notice, and isikolo is supposed to be indawo where a child is safe. We cannot be worried ngabantwana ezindlini ezitratweni kanti nasesikolweni. So i-department has to take notice and take action against the perpetrator or the accused. So singabantu base-South Africa baseComani are representing eli cala lethu sisithi nathi justice for ucwecwe, and we also want to make sure that i-Department of Education does not keep i-perpetrators e-classroom zibe zihlukumeza abantwana. We refuse ukuba ku-situation and sisilwa into yoba e-South Africa it's becoming so normal for i-perpetrators to get away with ukuhlukumeza abantu beyazi uba umthetho awuzukwenza nto ziphelele emoyeni. We are saying no more, it ends with ucwecwe, and I believe into yoba there is a reason kwenzeke le nto ngolu hlobo because there are so many cases ezingakhange zihoywe. She's not only representing isiqu sakhe, it could have been owam umntana, it could have been umntana womuntu, and we're not going to wait until yenzeke kwabethu. And we will find ourselves as a country situation whereby amadoda who are supposed to be protectors are becoming victimizers, and it's so sad ukuzibhaqa singabafazi abalwa with statements we are supposed to be protected by, especially abantwana. Now ngoku sizibhaqa singabantu abafundisa abantwana into yoba don't trust umuntu omdala, don't trust umuntu oyindoda. You can't, we cannot be in that situation. It ends with lo mntana. So Queenstown, we are part of saying this is it. We cannot have a situation abantwana abazawuvictimizwa ngamadoda amadala.
Njengoko besesivile ubana ngaba beseleni sirhwecile nathi emini, ngabaphi mhlawumbi abanye abathatha inxaxheba abanizawunijoyina kuyo ukuphakamisa nathi sisithi sisithili sikatshonyana uba Justice for Cwecwe abalindelekileyo mhlawumbi ngomso? Decide as we come and into, but it will not be, we will not mention any political party because this is not a political agenda. Okay. So we have different stakeholders as involved, but we won't be mentioning any because as the organizer, we don't want the agenda by it change. Okay. But what we are saying is that anyone also command, anyway, needs to understand that just because it doesn't make you less of umuntu ochaphazelekayo. And remember, there is nothing as loud as the silence of the righteous when the evil people are making the loudest noise. So we are making sure that as we comic placards and then write on our Facebook without taking any action. So there are many stakeholders, but we are refusing to mention any umzekelo. We don't want it to be the agenda. The agenda is to make it sure into abantwana abangamantombazana feel safe in South Africa. Okay, phambi kona mhlawumbi ezinye mhlawumbi zezinto zobongoza ukubongoza ngakumbi umhlali abantu sithili sikatshonyana ithini march sinxitywa njani sihamba njani sizawuthinini kuba ekomane bengu last minute because besicinga into yoba siza kuyiqhuba on Friday besinayo enye case esinayo esizabe sidilisana nayo on Friday umntana owenzakele esikolweni ngoLwesihlanu besinalayo but 30 months uba South Africa is making a noise tomorrow. Asafuna usidekela so siyenze nge-last minute but we decide by ibe ngublack but anyone ongakhange anxibe no-black is still welcome. Asinanto specific ezinto yoba kuzawuncotshwa njani but we want as many people to be there because we just found out into yoba there is more than 16,000 teachers eziseclassini ezijolana abantwana besikolo okanye ezilala nabantwana besikolo and even kule case it's becoming worse Eastern Cape. Criminals zilibambile ilizwe zikulo and we want men to know indoba we will fight ngokube ngamadoda if amadoda are not participating. For example, ngoku we have a lot of men who are quiet and I can promise you even kwimarch there will be fewer men. So if it means singabafazi sizawulwa namadoda nabantwana bethu we are willing to fight. We will not be victims in our own country. And I saw Sono said we didn't choose gender yethu. It doesn't mean into yoba ngoku imizimba yethu izaba zikhansini. We refuse. And anyone omameleyo or around Queenstown who chooses every ukungezi ngomso kule march, they must know into yoba there is nothing as loud as the silence of the righteous. And ukubhala ko-Facebook nezi-status is not helping and you're not participating. We need to get to a point whereby you don't only understand the pain yomnye umfazi xa isenzeka kuwe. Xa ungamuvi, God forbid, just know into yoba la pain yalamfazi, it could have been you. So we cannot be in a situation whereby you just sit back and write go Facebook and go WhatsApp and do nothing. Amadoda South Africa need to know into yoba we will die fighting for the safety yabantwana bethu. If it means funeka silwe against amadoda singabafazi, so be it, but we're not going to sit down and let amadoda keep on ukudlwengula nokubulala abafazi. Iwesi when it comes to abantwaneni bethu abangakhange babenze into. What that man has stolen from Lamtana will never come back. We literally with Lamtana. And it's not going to happen. South Africa need to understand that we will not be silent. Especially Eastern Cape, it's becoming a norm into Baba Bezeho. And we're not going to keep quiet. They can kill us all but that is the message. And by every time umuntu decide victimize umntana okanye umfazi, they must know into yoba we will make a noise. Iyavakala iza ngamandla ke ngoku bendingaqondanga uba uzawuba nje soyikwa nandim ngoku ndoyika nobuza enye into ndiyoyika ngoku kodwa eyona nto ndizayithetha ubana ngapha uxolweni abantu ababhinqileyo, uxolweni ngabantwana benu, uxolweni ngesiganeko sikacwecwe, uxolweni ngesiganeko esingazaziyo, uxolweni ngesiganeko esizaziyo. Kananjalo
akhona amanye amadoda iqaqobana lamanye amadoda. Umzekelo uMbathane uthi uzayijoyina imatshi. Iba buhlungu ke ngokuba besele sinezinye ii-commitments, kodwa ndiyaqonda uba ooMbathane xa besithi bazayijoyina imatshi, nam that's why ndiqonde masikwazi unifaka namhlanje khona ukuze noba kwenzeka ntoni, noba sifikelwa nguZoom sikwazi uthetha ngalo nto. Kodwa Simkitha, sixolisa kakhulu. Xa sixolisa ke asixoliseli kuba singamadoda, sixolisela ubana singootata abakhoyo phakathi kwemo yentlalo zabe kanti ezi zinto zenzekile. Sixolisela uba kwenzeke ezi zinto sikhona. Sixolisela uba zenzeke ezi zinto zenziwa ngabanye abantu abazibiza ngamadoda. Sixolisa futhi siyazi uba sininika amandla nani nikwazi uphakama, nikwazi ukuma, nikwazi ukuthetha, nikwazi ukuqina, ingakumbi kwiimeko ezinje. Xa kanti ilizwe loMzantsi Afrika kubonakala uba linamadoda angamagangqongqo amazinyo amqengeba athi xa ebona umntwana omncinci abone amantikazi. Xa sithi sibone ilizwe loMzantsi Afrika, sibone ilizwe loMzantsi Afrika linamadoda avukela abantu abathandana kwakunye nabo ngokubalimaza kwakunye nokubathini. Zonke ezi zinto liphulo bekudala seliqhuba eli lokuba asizuliqala nge-16 days of activism. Sizayiqhuba xa unyaka uqala, xa sizibona kanye eziganeko zizinga. Siyavuya futhi xa sizayivala le petition kaCwecwe, siyivale ngawe ungumntu obhinqileyo, ingakumbi ukubongoza ebantwini abangootata. Kananjalo ezinye zezinto sicele abantu ababhinqileyo baziripote ezi cases zinje. Akukho case mama omameleyo emayixoxwe isikhaya ingokubetha nokunkulwa nokundlandlathekisa ngokwesondo zixoxwe isikhaya. Zonke ezo zinto zinjalo kusasa akazuyenza kuni, enye ifemeli ayizuyixoxa isikhaya. Simkitha, mandikunika amazwi wakho wokugqibela ophinde ubongoze ndizokwazi ukukhulula so that uphinde kuyofumana ubuthongo kuba ngomso nizawuphinda nisebenze. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu Sithando. I wanted to make it clear indoba we are no longer asingxengxezi madoda nase-South Africa. Asinoyiki, and we want i-department they understand indoba if it comes to a push, we don't want to get to a point indoba sikulwela abantwana bethu, because abantwana sithi abazinimba ngabo. Asiwacenga amadoda ase-South Africa, they're gonna back off from abantwana bethu, they're gonna back off from thina. If it means sizilwele, we are no longer begging amadoda ase-South Africa. Bazawuyeka uba zizirhulukholo. Umntu uzawuthi phambi koba cinga umdaka ayazi intoba we are gonna fight, we are gonna do something, we're gonna take i-freedom yabo. Asikhathali noba ilizwe will come to a stand for a whole month, but asizuresta, we are no, asisayicenge Thando, siyaliva uxolo lwenu. We are no longer begging you. Back off from abantwana bethu madoda ase-South Africa. E-Eastern Cape yohlukanani nokudlwengula abantwana, and we are gonna fight. Anithi sivala milomo sixolela ukufela phantsi kwenu. We are no longer begging Thando. We are actually very angry ngoku, because it's becoming a culture yase-South Africa into udlwengula komuntu, and umuntu uyazazi uba udlwengule namhlanje ngomntu uyakhutha ekulongweni. It's not gonna happen again. It's not gonna, it ends with uCwecwe. Umthetho wase-South Africa onenza nicinge fana into yoba inge-criminal yi-right yenu, uzawubanjwa ngomso uphume kusasa. It's no longer gonna happen. Sixolela ukufela phantsi kwenu, not ngabantwana bethu. It ends with lona umntana. Umntu phambi kwabacinga udlwengula azayazi into yoba kukho abafazi abangazuyeka. Elo qoqobana lamadoda lithulayo lisincedisayo, they are as bad as aba bazi-perpetrators, because isoloko isithi abalidise zimathi, isoloko isithi abanelayo amadoda ambalwa ayazi into iberongo loo nto. They never join the march. Abake babe khona nakwezi interviews, they hardly participate in anything. So it's a fight esikuyo on our own. We are on our own because the city victims, amadoda elo qoqobana likhoyo lithule, which means abafazi bayazilwela. We can no longer trust the men. Ude uthi ngoku xa kuza umuntu oyindoda emva kwakho upenike ngasibe ingonyama kunoba ibe ngumntu kunoba ibe. We no longer feel safe. Ngabantu ebebefanele bayasiprotect. So we are no longer begging them. Umntu makazazi uba udlwengula umfazi sizawulwa, udlwengula umntana, we are gonna fight him. We are willing to die fighting for abantwana bethu, fighting for into yoba sibe ne-freedom in our own country. Eastern Cape, we are no longer gonna be victims zento yoba sihleli nje siyahlukunyezwa. Every day kukho umuntu obethwe nguyindoda, kukho umntana ohlukunyezwe ezetroma bayizise ebantwaneni bethu. We are not begging Thando, ndiyaluva uxolo lakho, but I need men base-South Africa to know we are not begging. Back off from abantwana bethu. Thank you Thando. Nkosi kakhulu Simkitha kwela cala watsho wavuka wathi ke nkosi kakhulu masukuphuncule Simkitha sibe kanti nangomso niyasebenza kakuhle. Nkosi kakhulu. Thank you. Good night. Good night. Xoxeka kwela cala Nkosi Simkitha ibeka yacaca uba ndathi yabona uba yathi ikavakala kaloku kuthethwa nam. Yabona izinto enizenzayo, niyazibona izinto enizenzayo. Kukho xholovane abadlandlathekisa abantu abangoomama, kukho xholovane abadlwengula abantwana. Yava ngoku xa kuthethwa kuthiwa Lithando.
Yazibona into enisifaka kuzo. Ngamadoda anjani la? Yamani ngamadoda anjani nini? And abaphosisa sisimkhithi. It was even today. I-participation yamadoda ubuzava ube sithetha ngobana ngaba ubani bani u-10 ezi zanxa apha amadoda akwekho amadoda ngo ngena abantu ngomama bakhwela bezehlela kuthi bathi masibheke off ebantwaneni babo ngenxa yamadoda. Umuntu othatha amancane ababathatha ekukhuleni, hayi bo, wawuyinkwenkwe, wayinkwenkwe endala, wangumfana, hayi bo. Kungena umama apho wasenyuveli ukhala ngomntwana wakhe waseChapman, aphelele wangapha eChapman, kuthiwa ulwele ubomi bakhe ngapha eFrontier ngenxa yendoda. Uthi usisi Mkhithi ngo, siyaliva olo xolo lwenu Luthando, but you need to back off. Athule amadoda, athule nawo. Yaphosisa. Athule. Sithethe sagqiba noMbathane nomphulaphuli noTamene eStrand nomphulaphuli noBhutsizwe. Kwangenelela omama. Athule amadoda. Athule. Into ayaziyo kozobana azothi wona wonke amadoda ayexa. Kanti ngobani abadlwengulayo? Engamadoda. Badlwengula abantu. Uzidlwengulile umntana. Bazidlwengulile abanye abantwana. Wazibulala uYinene. Wazibulala uNosicelo. Wazibulala uBaby Lee. Wazibulala uSisifesi. Bonke aba bantu. Thula amadoda. Thule. Ilento ayenzayo. Lento ayenzayo amadoda ahlale ezindlini amadoda angathethi. Anifuna uthetha. Into niyazi ukuthi ninento ezinityayo. Ezo zinto xa senithethile nithetha senilile enkundleni kaManzi. Aba mama banisikizele. Nikhale ngendima zemisebenzi engekhoyo, nikhale ngoxinezelelo ninalo. Kodwa ithi loo nto fumbana amanqindi. Ithi loo nto hlisana iziphu nidlwengule. Anithethi nina. Thethi. Athethe amadoda athule. Sizwe sinje. Sinje sizwe. Ungabhuda apha kusasa ngomso, ndithetha nani madoda mna ndindoda. Ungabhuda apha kusasa ngomso, kunyanzeleke uba sizothetha ngento efaka amadoda apha. Wo! Ungababona. Ngokhusela esi sidinyana. Ngokhusela esi sidinyana Sinoboya. Senza izinto ezingekhoyo ezirongo. Nantsi into siyaziyo. Khusela into yobudoda phakathi. Hayi ke apho siphuma entle apho. Kuthiwe sikhusela into yobudoda. Asingabukhuseli thina ubudoda obu ke ngoku. Nomntu oyindoda kwimo yentlalo kwisociety. What do you do xa ubona abantwana abancinci bedlala? How do you feel xa ubulala igqiyazana? How do you feel? Kwenza ufile njani loo nto? How do you feel xa ubuye undlandlathekise uthukise ubusuku bonke uthuka abantu? Uyindoda elo xesha. Kho amadoda angalaliyo athukisa kuse. Ungacinga ithuka enye indoda ithuka umntu ongumama, ithuka umamayo. Imqala yomkhupha kwelaa cala. Balala abantu abangoomama ngoonyana babo. Babolusa ke phofu. Babengazibizi babangamazibazana oomama bebhenquza. Bebhenquzela aba bantu banje. Madoda hayi. Hayi madoda hayi. Hayi Luthando hayi. Nami ndisho justice for Cwecwe, justice for Mntakastoko. Laa mntu lowa ayikho into ayenzileyo. Hayi. Makabhantinde laa mntu. Uyabona mna kwasekhaya umntana ndifuna uxoka. Ndawuze ndizixhome yodwa ndayithela isibhokhwe. Because of suppose sisiye bakhusela aba bantu. Bathi kwathina ngoku senza into ezingekhoyo. Hayi. Hayi makabanjwe laa mntu. Inesphayi ibingumntu omnyama enze laa nto esetrongweni sithethe. Bingaluchaniswa le DNA ingafuni uyenza laa mntu biza kwenziwa. Hayi. Ngosi Stoko. Ngosi tata. Yabona kule nto yale case kaCece kukho umntu ongabalwayo apha. Umntu ongabalwayo. Mna
anawari yalowa omhlophe, nawari yalowa omhlophe. Ukhona ongutata wekhaya apha kuthiwa nguCaretaker laa tata. Wangabiza igama lakhe ngomnye umntu afuze ubekwe esithatheni laa Caretaker. Izinto ezenzeka apha e-VCR-FM, izinto ezenzeka apha before kusasaze ndiyazazi. Ndiyayazi uba kuqala uMakhaya kuze mna kuze uSamza kuyongena uSlender kuyongena uMamtshawe. Ndiyazazi. Ufuna undixelela uba akazange into ezenzeka apha laa Caretaker? Ufuna sithetheni inyani ke ngoku? Ufuna undixelela uba kude kuthatha umntana womntu omnye athi makamboni? Wena njengatata omdala ikhona i-instinct ebomini, ikhona i-instinct. Soze kho nto ayaziyo. Suka ngasuke noba usenze uphi umthi awazi uba lo mthi wakhe mna awungenanga, mabubane laa mithi ityelwa abantu. Soze awunothatha umntwana uyomklinisa igumbi yedwa, unothatha umntwana uyomklinisa igumbi yedwa. UnguCaretaker wena, uthi umsebenzi wakho caretaker ngujonga izinto zalapha, assets nentuntunu, unovala amagumbi. UnguCaretaker, ungaboni nix, ngaboni nix. Kude kuyobiza udrayiva wazothatha umntana. Xa ifika uthatha umntana apha, umntana setyokolole engasifa rayithi and usiwa ngumntwana. Wena mntu hayi suka. Nalaa Caretaker, nithathe nalaa Caretaker xa sigqibile abekwe esithatheni. It's either laa nto ayiqala ukwenzeka kulaa Backview and laa principal unento ayifaka kulaa Caretaker, noba yintoni, noba sisinyobo, noba yintoni, laa Caretaker ikho nto ayaziyo. Soze abantu abamnyama babright ukufa abantu abamnyama. Soze aninothi nibone abantu abancwaseneyo kumnandi nixako kubona abantu abadlwengulwa emsebenzini. Endaweni zenjwala nibona izisuku ubana heyi ubani uncwaswe ngubani. Ntoni ngoyenzima uqaphela ubana ngaba uprincipal wenza izinto ezithile ebantwaneni? Laa Caretaker kwayena. Sengayi kwabanye abantu bridge yokuqala ugqitha umntwana. Uye njani umntwana pha ubizwe nguCaretaker athi mayoklina igumbi? Set up. Ezaa zinto zazisenziwa ngokutya abantwana babesakhula kweza age ze-13 ezikolweni. Xa abantwana phaa befuna udlalisana ngabantwana beplitana ngeeleta, kuthiwe hamba wena mboklina phaa, ufike inye inkwenkwe imlindile imnike ileta umntana iphume ibaleke, abantwana bezidlalela. Mosha ikamva lomntana. Ewe ke wakhe umntana akekho phaa, ugqibeni uzozidla ngebala yena lobuhlanga, sithumelela nge-AfriForum ndini. Hayi man. Ewe mntakaSitoko, ewe sinjalo. Ubudodana bethu siyabukhusela, ewe. Kaloku besisithi noba uzoshola kwabantu banaphithiphithi uzosho uvuthiwe ufuna utyiwa. Ndiyazibuza mani umntu ucinga ntoni mani xa ehlisa ibhulukhwe ipeyinti yomntana, ucinga ntoni? Ulumi. MntakaSitoko, Sithatha ndiyangena. okay. Ukuba yimfihlo yobudoda le, mangabi solukwa mani, mangusolukwa uba yimfihlo yobudoda le. Andiyazi noba sisemfazweni nabafazi okanye yintoni. Hayi. Amadoda adotileyo mabasixelele imfihlo yobudoda, singabatyholi ke mhlawumbi ithi kanti benza isiko. Kodwa lisiko lini labo lezisisi? Bafundisa ubulala amalini? Bafundisa udlwengula? Bathe cwaka wonke amadoda adotileyo. Bathe cwaka. Hayi, ayisangomadoda mntakaSitoko. Bathiywe ngobudoda. Bangamagwala izinto ezingamabhetyebhetye. Ngoba indoda ibinongqubanyela indoda, hayi abafazi nabantwana mani. Hayi, inkosi mntakaSitoko, heyi. Thatha abanye, nkosi kakhulu. Mbathani. Mandikhahlele kwisizwe, kwakhona umsasazi singumbathane. Uyabona msasazi, into ibiza sikhupha kule ngxaki zizohlwayo ezirhabayo. Uyabona abantu abathi makubuye intambo msasazi, banyanisile. Kodwa into eyavela apha eMhlabuhlangeni, iikheyisi ezininzi ebangaziphume zingaphoxo, sinabatshutshisi abakwizinga eliphantsi abatshutshisa iikheyisi. Ii-investigators zethu ziphuwa ngeyona ndlela, ziyohlulwa kuphanda amatyala. So kungaphetha ngokuxhonywa abantu abangenatyala. Ukuba besinophucula indima yethu yotshutshiso, ibesawuhlangulwa intambo. Yabona le ndima yoba msasazi apha eMhlabuhlangeni bekwacofa ibhola yakhe kwaBanana Republic, wonke umntu wenza unothanda, kuyajayivwa, kubethwa ivotsho.
yilo isibangela kule nto. Msasazi, umuntu ongumama uyacelwa, into yonke oyenza uyayicela, futhi abantu abangoomama ngabantu abakwaziyo ukukumamela. Ububeka isimilo kumuntu ongumama, ukuqwalasela kakuhle apha emehlweni, ngabantu abadinga ukuhlonipha. Umzekelo Msasazi, ukhona umuntu ongutata ongaphuma indodeni. Singathini lo muntu sonke siphuma kuye singakwazi ukumxabisa emhlaba uhlangene? Ngoba into enokwenzeka uba oomama banabakho akanabakho amadoda. Hayi kubantu abenza into ezimdaka phantsi kwegama lobudoda. Niyasihlaza nto zakuthi. Yini bantu bakuthi? Iwesi Msasazi, uyazi kweli xesha likhoyo kwayeka noba nzima izinto. Abantu bayahamba baye kwezi ndawo ziselayo bathenge ibhiya, kuthethwane kuvowane. Andiyazi le nto ibangela uba ngoku kube nzima kangaka, abantu babonakale besenza imikhuba enje uba akunqabanga nto. Yini into zakuthi? Hayi mani, uyamva ngoku thina abantu ngoku abamsulwa abazoyika izinto kudityaniswa nathi ngoku Msasazi. Ndiyanza nathi loo nto. Nkosi. Msasazi, hashtag justice for Chwechwe and other victims ezirapiwayo ngamadoda, zibiza uba ngamadoda. Msasazi wam, nyande ketheka makathetheka ketheka nyande Msasazi, ketheke noba ke iso lakhe belijongile okanye benqolelwa zii-bush cutting machine zikanga-Phoenix. Okay Msasazi, utayisa apha ekhomani. Msasazi, sibhale emfaneni sonke manaba mama, otherwise simosha amadoda, otherwise kunzima kubi Msasazi wam. Yho, bekufanele uba sethathiwe lo khetheko. Yabona lo ogada isikolo yena umntu bekufanele uba kudala befanele bethathwe bobabini aba bantu. Yho, yenza intloko ebuhlungu le nto mntakasito. Yabona le iyandigulisa, yenza intloko ebuhlungu. Ibuhlungu le nto. Ibuhlungu lo mawuhewulwe mani lo befuna xa xa kuhewulwa bethunana aba bantu bathathwe bangaze baphinde baphume, bagwetywe bangaze baphinde baphume. Yenza umsindo. Ukwazile uzibamba nalo mama. Yazi ukwazile uzibamba because xa unamandla unento yokwenza ingasuthatha into uvele uhambe uyobulala ngokwakho. Because uvale nto lapha kuwe ngaphakathi, abanye abantu ingathi abayiva le nto. Xa ibuhlungu kangaka kuthi kubeka phi kulo mfazi ujongene nomntanakhe? Lo mntu fana ungukhetheka abanawo amantombazana, ngoba kweli lizwe akusekho mntu udinga ntombazana ngoku. Endlini umntu ngumzukulwana wakhe lo ayingena umntana wakhe. Kodwa intlungu yantoni le? Akhali ilizwe loMzantsi Afrika uxolo, nqayi mama kwelo cala, nqayi ntombi, ningakhali kakhulu bethunana. Sisasebenza sonke kaloku apha, xa nisuka nilile ngoku siyamemelela. Siyamemelela, ndiyacela, ndiyayiqonda uba ifike ihlabe kabuhlungu kunini ngoomama. Simemelela abantu abangootata, simemelela abantu abangootata, simemelela kwisizwe, simemelela ingakumbi sele sibona uba abantu abangoomama bade bathi ngoku kukho imfazwe ngoku ekhoyo, and le mfazwe bathi abantu abangoomama sikwimfazwe nabantu abangootata. Bengamelanga kunjani. Amagangqongqo yayizizinto zasentsomini, amagangqongqo phaya entsomini. Abantu babesilwa namagangqongqo ngokwasentsomini. Iyohluka ke ngoku uba ngoku abantu basuke bengabo amagangqongqo, kubekho sizibone siphantsi kwezi ziganeko zinje. Ezi ziganeko ziyoyikisa, ezi ziganeko zimdaka, linyazwa kabantwana imviko. And le nto kacwecwe ungayiboni kude kuwe, sitsho qho xa sithethayo. Sithi sucinga iindaba zaseMzantsi Afrika zikude kuwe. Zikude kuwe zintama into eyenzeka kufutshane kwakunye nawe. Kukho abazali, kukho amakhaya abazali abaya nabantwana emizini okanye koomasihlalisane. Sayithetha loo nto, sizoyika ezo zinto ezo. Baya nabantwana koomasihlalisane. Athi awudinwa loo madoda anjalo ngalo afike naye koomasihlalisane, arhogola apha ebantwaneni. Abo mama zange bazithethe ezo zinto zinjalo,
zezimeko ezifuneka zinqandiwe ezi. Zezimeko funeka zinqandiwe. Kwiziganeko zabantwana babezicelile ezi zinto uba ubani wenza izinto ezithile, kukho izinto ezaye zathethwa isikhaya. If you sit abantu down umamele ii-issues zabantu ezingakumbi kwindima zodlwengulwa kwabo ngexesha labo babekhula, ziyoyikeka ezi ziganeko. Ingakumbi ngoku sezinomkhuba omtsha ngoku, nabantwana abangamadodana nabo abasindanga. Abasindanga ngulo moya waseSodom ukhoyo. La madoda ayiseSodom la phantsi udlwengula ingelosi ukuze ulothe anikele ngamantombazana. Sithini? Sithini ukuze nike abantwana? Ngulothe wanikela ngentombi zakhe, sinikele ngantoni thina? Ntoni le ndifuna sinikele ngayo? Sizide sizibone sesine-society enje ngoku. Inje i-society, inje. And athule amadoda. Athule. Ungayixela uba why kula petition kugcwele abantu abangoomama uba makusayinwe ipetition. Athule amadoda. Ungabhudwa kusasa apha sothetha ngento edibanise nale nto budoda ndini. Gcwala kuthi qhu apha kwesi situto kuthethwa izinto ezingaphandle. Nam ndingajinge sithathini. But sithetha izinto ezakhayo. Abantwana balele abantwana ngoba abantwana balele ngoba yaphuthelwa abantwana ngo. Umzali uba nejonga abantwana bakhe abaphuthelwayo. Kusasa bayodibana neengqwangangqwile esitratweni kusasa. Ebantwaneni ababini eMzantsi Afrika uyi-1 uyaxhwilwa eMzantsi Afrika. Akazixhwili, akamki nalaa nto yasencwadini kuthiwa umntana wamkana bangabangaba. Akho mangabangaba ngo, amangabangaba akhoyo ngootata noobhuti abakhoyo. Molweni apho. Le nto eyenzekileyo yinto elinyungunyezi. Yinto efuneke into yokubana zonke ii-rapist othe wareyipha owavela kuba ureyphile makwafakwe irekeni kulase kukhutshwe inantsika le nto imizwa lena, ngoba kaloku akakwazi uzikhontrola. We are sick and tired ngeento zithi ngamadoda zingengomadoda. Ayondoda into ereyiphayo mani, ayondoda loo nto leyo. Enkosi. Nkosi. Angena kweli cala sithi yini kangaka ngathi bafazi nabantwana bethu, hayi i-justice system mayinyuse ikawo. Sikhethe ikha yena makangayekwa naye nguNandi lona emlungisi. Zero 0738491740 liphulo #justice for umntwana ucwecwe lizwekazi lonke loMzantsi Afrika. Kananjalo buyafuna ungena kumakhasi onxibelelwano ikhawuleza kuyosayina ipetishini yomntwana. Akanguye yedwa. Yintoni ucwecwe? Yintoni? Yinyoka yebhadi xhonywe emnqamlezweni umntanam, kwasinda nabanye abantwana ucwecwe. Fanele laa nyoka yabekwa phaya kuthiwa inyoka yebhadi okanye inyoka yantontoni, ndizazi ezaa zinto ndandiyiva kuSunday school. Kuthiwa abanye abantu zawuthi xa zifika ezinye iinyoka zijonge phaa, ezo nyoka sengagama la madoda adlwengulayo. Umntanam usesithatheni ngomntana abantu, mncinci kanjani at the age of 7. Ubheke ezimbalini laa mntana at the age of 7. Akabheki ezimbalini nje, ubheke ezimbalini ngenxa yesiganeko esenzekayo that could have been avoided. Abantu that are implicated, uprincipal ngucaretaker sisikolo, ngutata wetransport. Nantsi enye into engasoze ifuneka abazali bayidlwe neza transport. Sithetha in general ngo. Sithetha in general. Abantwana abaninzi bazifunde nezinto zothandana kweza transport. Eza transport ndini. But kuyakho ndlela yokwenza abazalini. Ndiye ndimbulele mna unethamsanqa umntana onomntwana othathelwa umntwana wakhe ngumuntu ongumama okanye ngabamama abasakwazi uqhuba okanye ngoku abatata abadala benza itransport. Ndike ndayiqhuba mos mna iteksi ngona ndingekafumani umsebenzi. Ndiyazazi izinto ezenziwa ngoodrayiva, ingakumbi abathutha abantwana bezikolo. Nana nizosinda kaloku. Theni nina nizawusinda? Abangamadoda. Thatha abanye kweli cala sibona ngaba bathini na 0738491740 bathini kweli cala.
Justice for Justice for Cwecwe. ndiyakhala. Mm. Ndiyakhala msasazi, ndiyakhala. Ndingumzali, ndinenimba. Ndinabazukulwana abangamantombazana. Xa kusenzeke into esikolweni sinethemba loba bakhuselekile, sithini singabazali balapha eMzantsi Afrika, singabahlali baseSouth Africa, ngeento ezinje ezibuhlungu ezinje ezenzeka kuthi singoomama, ezenzeka kubantwana bethu, ezenzeka kubazukulwana bethu? Kubuhlungu, kubuhlungu, tata umsasazi, kubuhlungu, akumandanga. Ndiva buhlungu ngalaa mzali, ndiva buhlungu. Ndingumzali. Yini senze ntoni eMzantsi Afrika? Bekufanele uba abantu bangootata bayasikhusela. Bekufanele uba oobhuti bethu bayasikhusela. Bekufanele uba oomalume bakhusela abantwana bethu. Yho. Yintoni le nto abangootata imbi kangaka, ibuhlungu kangaka abayenzayo? Ndibuhlungu msasazi, ndibuhlungu. Ndibuhlungu, ndiyalila, ndiyalila. Kubuhlungu. Ungamlala njani umntana ongakaya? Ulala naye njani umntana ongakaya? Isazela sayaphi emadodeni? Indlela abantu ababefundiswe ngayo, bekhuliswe ngayo ngoomakhulu, ngookhokho bethu, bayilahlile. Kubuhlungu tata, kubuhlungu tata umsasazi, kubuhlungu, ndiyalila, ndiyalila. Xesi, Ndiseyukhi, ndiyalila. Xesi Mama Yuki. Xesi. Kubani omnye ongazusinda kule nto? Khona omnye umntu ongazusinda apha, ngutishala. Abazusinda abatishala abathandana nabantwana besikolo bengamadoda. Abatishala bathi xa bebizwa ngoshara abazusinda. Kusenokwenzeka, kusenokwenzeka uba elizweni laseMzantsi Afrika ngonyaka sikhiqiza ii-perpetrators siyozifaka kwii-crucial positions. Kusenokwenzeka. Kusenokwenzeka uba sikhiqiza ii-perpetrators. Sonwabe ngoMeyi xa begradyuweyitha abantu bethwaliswa izidanga, sibe proud. Kanti sikhupha abantu abanamazinyo amxengeba abazawufika kwidipatimenti benze izinto ezoyikekayo. Thandana nabantwana bezikolo. Ngokushiyana kwezi nkalo zonke. Nabanye abantu abangazusinda phantsi kwesi sihloko sithi #justice for uCwecwe ngabazali abathetha izinto isikhaya. Amakhaya wethu ombathwe libhanti lesikhaya, spirit of ubuntu kwizinto ezimdaka. Azithethwa izinto kumakokwethu. Azithethwa. Zibe similar to the cases ezifana nezoCwecwe. Zikhona nezikolo ezinjalo ezingazithethiyo iimeko ezinjeya. Zikhona izikolo ezinjalo. Ayingomntwana wokuqala uCwecwe ulimalela ezikolweni phantsi kweziganeko ezinje ingbe ngathi loo nto ayaziwa. Zikhona izikolo ezinjalo. Bayaziwa abantu abenza ezo zinto. Kukho esi sikhaya ndini sikhokheliswayo. Hayi, mayithethwe isikhaya. Nyana kabani lo? 0738491740 phambi kona sibe kanti siyayivala sithatha abanye abangeliyo kwecala sive ubona ngaba thatha basibe kanti ke bona. Msasazi, Ya. Ya. ibuhlungu lento yenzeke kuCwecwe le. Ya. Ibuhlungu thina abantu ke banabantwana abangamantombazana. Uthi sowucinga ubana umntana wakho kule ndawo kuyo kwenzeka ntoni ngaye. Izwe lethu lonakele. ISouth Africa yonakele zizidlwengu. Sonakele ngezinto ezithi zingamadoda ezingengomadoda. Zizinto zilahlelwe emgqomeni zifike zizombelwe inansi kumngqunya, zithathwe zifakwe phansi lantswe phansi zonke ezi rapist. And I will happy ukuthi into yobana ke kuthathwe ilist zonke izidlwengu zibakwe kuzo zonke ipolice station nakwinansi kwizikolo kufumanise ukuthi ngubani kabani wakwabani nakwilali ethile or nakwinansi kwindawo ethile ohlala kuloo ndawo.
siyazi uba izidlwengu zingobani nobani, yabo. We are sick and tired ke kabantu basidinile thina ngokurhuqe lesike igama lobudoda eludakeni, yabo. Zininzi izidlwengu, zininzi apha ezilalini, kwezi lali siphila kuzo apha eqala zininzi izidlwengu, yabo. Singathi hayi kuba le nto yenzeke ngapha eMatatiyela kunantsika kulaa mntana, nalapha zininzi izidlwengu ezinye zidala zizibona ziphuma nasenantsika kwimidiya. Le into mayingayekwa le nto le, makuthathwe ilisti yabo bonke ezi zidlwengu zibekwe phaya and then zithenwe, fakwe ilantsika noma ngofakwa rekeni, fakwe ilantsika imesi zithenwe ntwezi. Enkosi. Hayibo. Dlame noko silikhuthazi. Siyayiqonda yona imisindi phezulu kodwa. Nanko omnye umntu mzali ongasofuzanga ubuyasinda apha. Funeke niziqaphele izinto. Kukho abanoodyakalashi abahleli phaya eziyunivesithi. Ninelakhi nina abazali ubana ngaba ndiyazazi ezi zinto. Ndisuka kuzo ezinye zazo bendisevasithi. Into azange ndizijoyine evasithi zezaa zinto zezapolitiki ngesibomu. Kukho ezinye izihange ezihleli phaa ezingathethwayo ngazo, ezidlwengulayo nazo. Ngabantu bahleli phaa, abantwana benu abafumana iindawo zohlala ezivasithi ezilapha eMzantsi Afrika okanye abafumana uba babe kanti bayamkelwa kwezinye zezivasithi zalapha eMzantsi Afrika. Kukho la madoda abayana kuthiwa ziintontoni, aba bantu bapha on the ground force baphantsi kwazo zonke la maqela ezopolitiko bancinci. Aba bazukulwana bala maqela ezopolitiko bonke, ungaqala kuSASCO uyophuma kwi-EFF Student Command, bonke imikhuba eyenziwa phaa isenziwa egameni obana ngaba kunceda umntwana oyintombazana ngamadoda. Bawuze ngenye imini xa benesibindi sozithetha ezo zinto abanye abangabantwana abangamantombazana abazithetha ubana bazifumana njani i-residence kwezi vasithi. Babe zii-first years ngelaa xesha bengamafresha bengakazazi izinto zasevasithi. Kwakukho dyakalashe phaa. Zizinto zizakwenzeka nakulo nyaka uzayo. Xa abantwana besuka ezilalini bengazange babona nelaa Monti, bengazange babona nelaa Bhayi, bengazange babona zonke ezi ndawo nela makapa ndini, beshiya abazali ngasemva, umzukulwana ubheke eMonti uyofuna isikolo, ufikela kooxholovana abanjeya abakhuthaza indima zodlwengulo bengaziqondi uba bayadlwengula. Angaziqondi naye udadewethu ubana ngabayi kodwa ndiyadlwengula apha, but acinge wenzelwe ifeyiva, acinge naye eyona feyiva anoyirithena in this particular point ukubana ngaba ayirithene naye ngendima zesondo, kuba kaloku ungathi uyancedakala. Ngabantakwethu aba benza ezo zinto zinjalo, abazusisinda nabo. Bayazazi izinto, babamba amazinyo nangoku. Bayothuka uba ziyathethwa, hayi bayazazi. Zenzeke ezo zinto. Usungayazi noba kukhuseleke phi, kuye kwephi. Sithatha abangenileyo, sokhawuleza sikhala ingoma, sokhawuleza siyivale kwelaa cala. Kwakho msasazi wam utayizi lona. Yabona ke umphulaphuli loqhubongela. Msasazi, ukuba ngaba xa kunothiwa kuxoxwa ikheyisi fumaniseka ityala liyayiwela indoda, umantyi uba ngahlala phaa enala matshini weeram, ezarekeni zeerams namatakane, hayi ingaba ke ugqityiwe. Zifumaneke zonke iikhiti zikoogqirha, ii-results, yonke into iphume, ifakwe irekeni. Abantu bakufakwe irekeni ingangoomayinasi abaninzi beproblem abo. U-Elks angaba usolvekile kakhulu. Make siphumle, masiphumle masiphumle. Sibe kanti siyayivala ngolo hlobo phulaphula unqaphambili esikolo sakho iVisara FM kumale inkqubo. Yimbadu le gama lomsasazi ndinguLuthando kaSitoko. Siyaphumla ngoku xa sibuya sancokola ezinye izinto, kubuhlungu kubi kunjeya kodwa ngethemba lokubana ngaba ngenye imini zonke izinto zawulunga. Khingambi sithathe kwelo nto sibeke phaa kwemizuzu elithoba phambi kona sithi ke thina intsimbi 11:10.